An euzhvil gwir, gant Maina Melejac. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memestra, un euzhvil 'barzh ul lenn bras spontus, teñval ha don, en ur c'horn bennak deus Bro-Skos. Un euzhvil hir hag heñvel ouzh un naer, panevet d'e ziv angelig vihan a bep tu eus e gorf evit ma c'hellfe neuial e dourioù sklas ha didrouz al lenn, skant glas ha lufrus dezhañ. Du evel un nozvezh goañv e oa e zaoulagad, met en e veg en doa dent bras evel ur c'hleze, da lâret eo peadra da zebriñ unan bennak en ur ginaoued. Morse ne zeue den betek bord al lenn gant aon o doa an holl ouzh an euzhvil a veve eno. Ur wech an amzer e c'hoarveze d'un tourist pe zaou en em goll eno, met diouzhtu p'en em gavent e-tal an euzhvil e tec'hent kuit, spontet ha pennfollet. Betek al lapoused ne gredent ket tostaat eus al lenn, hag an holl besked a rae o seizh gwellañ evit chom ar pellañ ar gwellañ ouzh an euzhvil. Ken euzhus, vil ha braouac'hus a oa, ma oa bet graet euzhvil al Loch Ness anezhañ gant an holl. Ne oa ket ken drouk ha se koulskoude, rak ne zebre nemet bezhin, evel ar c'hoari a oa ar c'hoari kae dezhañ, hag ar pezh a blije dezhañ dreist-holl oa sevel betek gorre al lenn diouzh an noz evit sellet eus al loar. Alies en em lakae an euzhvil keñver-ha-keñver dezhi, rak evelti e oa eñ e-unan er bed, ne oa euzhvil all ebet eveltañ. Kondaonet e oa da chom e-unan, hep den ebet evit kaozeal gantañ, hep den ebet evit e gompren. E-unan a-hed ur vuhez a seblante bezañ hep fin ebet. Ouzhpenn 500 vloaz e oa an euzhvil-se, hag a-viskoazh en doa bevet e-unan. Morse n'en doa gwelet nag e vamm nag e dad. Ne seblante ket kaout ur familh bennak el lenn-mañ. Graet en doa an dro hag an distro met morse ne oa kejet gant unan bennak a dennfe outañ. Dre ma oa trist bezañ o chom e-unan en doa klasket kavout mignoned e-touez ar pesked pe ar c'hranked, met spontet e veze an holl gantañ. Ne oa ket e gomzoù peurlavaret ma oa tec'het kuit an holl dija, en ur neuial fonnus hag en ur huchal D'hor sikour, debret 'vimp gantañ ! Neuze en doa klasket an euzhvil mont e darempred gant ar re en em gave war ribl al lenn, loened 'vel lern pe laeron avaloù, met ivez gant an dud a grede dont ken tost eus an dour. Atav e veze ar memes tra, dirak e zaoulagad bras hag e vravañ mousc'hoarzh ez aet kuit an holl. Neuze e chome an euzhvil digalonekaet, e-unan e donded teñval al lenn. Nepell diouzh al lenn vras e oa ur paotr bihan o chom, Jo a veze graet outañ. Du e oa e vlev kempennet en un doare strizh ha net gant e vamm, ur fri bihan-tout en doa e-kreiz e dremm ha pikoù-panez o steredenniñ anezhañ. E abrantoù savet atav hag e vuzelloù treut a roe dezhañ ur penn inosant. Daoulagad c'hlas damdreuzwelus a roe dezhañ ur sell divuhez. Dek vloaz e oa hag ur bugel bihan ha treut e oa evit an oad-se. Evit e vamm e oa Jo ur paotr bresk en doa ezhomm e vefe taolet evezh outañ. Evel kalz a vugale all er c'horn-se eus Bro-Skos e oa pesketour e dad. Neuze ne veze ket alies er gêr, pa oa ret dezhañ chom devezhioù-pad war vor. E vamm ne laboure ket ken dibaoe ma oa bet ganet ha chom a rae er gêr d'ober war e dro. Rak Jo ne oa ket ur bugel 'giz d'ar re all, 'vel ma plije d'e vamm lâret ken alies ha bemdez, prizius-tre e oa he senzorig, met dall e oa. Morse n'en doa gwelet, ar pezh na zirenke ket anezhañ, rak plijout a rae dezhañ selaou sonerezh, met dreist-holl selaou istorioù Indiana Jones ha c'hoant en doa dont da vezañ un avanturour. Siwazh, evit poent ne oa ket posubl. Jentil-tre e oa e vamm, met betek re e rae war e dro. Nac'het he doa kas anezhañ d'ar skol ha difennet he doa outañ ober ur bern traoù, 'vel mont da c'hoari er jardin e-unan da skouer. Chom a rae 'ba'r gêr bemdez neuze, da zeskiñ ar matematik, an istor hag ur bern danvezioù all kelennet gant e vamm. Morse n'en doa bet an dro da gaout mignoned, abalamour d'an evezherezh strizh lakaet e pleustr gant e vamm. Met e-kerzh un devezh brav a viz Here en deus bet an digarez da amprouiñ e varregezhioù evit an avantur evit ar wech kentañ. An heol a lugerne uhel en oabl hag e dommder a zeue da flourañ kroc'hen Jo dre ar prenestr. Azeet war ur gador e oa, o selaou ar radio. Ur vouezh a dregernas er sal hag hi da huchal. Ma mabig bihan, ur gudenn zo ganti din Mich. Ret eo din mont diouzhtu. Gellet a ri chom da-unan ba'r gêr ? Kalon ar paotr a reas ul lamm pa gomprenas Jo komzoù e vamm. Chom e-unan er gêr ? An dra-se ne oa c'hoarvezet gwech ebet c'hoazh. Ya, evel-just, mammig. A respontas Jo. En e spered e tremenas ur bern mennozhioù eus ar pezh a c'hellfe ober e-unan er gêr, hep na vefe e vamm war e chouk. Trugarez, ma zeñzorig, buan 'vin distro, a lavaras e vamm. Hag hi da strakal an nor en ur vont kuit. Evit ar wech kentañ en em gave Jo e-unan er gêr. Ur bern traoù a c'hallfe ober a veze difennet outañ mod-all, da skouer mont da zebriñ ur bern chokoladennoù kuzhet er gegin, pe c'hoazh selaou istorioù difennet outañ gant e vamm. Met ur mennozh kalz gwelloc'h en doa. Mont er-maez da ergerzhout er jardin, mont d'an avantur evel m'en defe graet Indiana Jones. Hep soñjal pelloc'h ez eas er-maez, ur vazh en e zorn evit gellet kerzhout. Bale a reas war geot ar jardin. Morse n'en doa kerzhet e-unan en natur, ur gwir avantur e oa evitañ. Ne ouie ket petra oa dirazañ. Evit ur wech ne oa ket e vamm evit lakaat anezhañ war ziwall. Dieub e oa. Bale a reas betek ar pezh a seblante dezhañ bezañ un dorgennig gouez warni. Kas a reas kuit ar brankoù evit gallout pignat. Sur a-walc'h ez ae an dorgenn-se d'ober harzoù ar jardin. A soñje Jo. Er jardin 'oa ket kalz traoù da zizoloiñ. Ma 'z afen un tammig pelloc'h, just un tammig. Marteze e vefe traoù fentusoc'h. Met ma n'eus netra. A brometas Jo dezhañ e-unan. E tistroin diouzhtu er jardin hep mont pelloc'h. En em gavet war-lein an dorgenn ne glevas netra. Ha dipitet e oa. C'hoant en doa mont d'an avantur, met war a seblant ne oa netra dedennus eus an tu-mañ. Ne oa trouz ebet, na mouezh, nag huchadenn, netra. Ober a reas ur paz war-raok. Kouezhet e oa eus lein an dorgenn war un diskenn hir. Aiou! A vougas Jo. Oh, n'eo ket gwir! Morse ne c'hellin pignat an diribin evit distreiñ d'ar jardin. Astennet e oa war al leur ha klask a reas adkavout e vazh en ur ruzañ war an douar. Kenderc'hel a reas da glask e vazh hag e yeas war-raok mod-se 'pad un dek munutenn bennak a-raok lakaat e zorn war un dra yen ha gleb. Oh, ur poullig dour aze ? Pe ul lenn ? A soñjas eñ a vouezh uhel. Adlakaat a reas e zorn 'barzh an dour. N'eo ket ur poullennig. Re zon eo. Met neuze. A ouzhpennas Jo a-raok ma savfe ur vouezh vout war e gaoz. Ya, lenn al Loch Ness eo. Euzhvil 'vez graet ac'hanon. Ur blijadur eo ober anaoudegezh ganit, paotrig bihan. Souezhet e oa Jo. Buan e voe graet e soñj gantañ. Anavezout a rae al lenn-se, mil vrudet e oa abalamour d'al loen euzhus oa o vevañ eno, met morse n'en dije soñjet e oa o chom ken tost outañ. Ha piv oa an den iskis-se anvet Euzhvil hag a grede dont ken tost eus an dourioù dañjerus ? Euzhvil eo da anv ? A c'houlennas Jo. Ya, fin, mod-se e vezan anvet pa gejan gant tud, a respontas Euzhvil. Penaos 'ta ? N'ez peus ket un anv bet roet gant da dad pe gant da vamm ? Euzhvil a blegas e zaoulagad. Nann, soñj ket din. Morse n'em eus gwelet na ma mamm na ma zad. Oh, paourkaezh Euzhvil ! A lavaras Jo trist e vouezh. Pe oad out ? Gant piv out bet desavet neuze ? Ouzhpenn 500 vloaz on, ha desavet on bet ganin-me ma-unan. Jo a zigoras bras e c'henoù, lennet en doa ur bern levrioù ha morse n'en doa klevet komz eus unan bennak gouest da vevañ 500 vloaz. Ne ouie ket zoken ha posupl e oa, hervez ar skiantourien. Met morse ne oa bet barrek war ar skiantoù, setu ma lavaras 500 vloaz ? Koshoc'h eget ma mamm-gozh out, un dra sur. N'on nemet 11 vloaz, ha dall on, setu perak on kollet aze. Gallout a ra Ne welez ket ? a droc'has Euzhvil, souezhet pa gomprenas. Setu perak n'out ket bet spontet ganin. Spontet ganit? N'eus ket peadra da vezañ spontet, jentil-tre out. A ouzhpennas Jo. Oh ya, jentil on, met siwazh, vil-tre on ivez, abalamour d'an dra-se o deus aon an holl dud ouzhin. Ken vil ha se out? Deskriv din penaos out. A c'houlennas ar paotrig gant ar c'hoant gouzout. Ne rin ket. A-hend-all ez afe skuit en ur redek. Evit ur wech ma teuan a-benn da gomz gant unan bennak. Tamm ebet, prometiñ a ran dit forzh penaos. Morse n'em eus gwelet. N'ouzon ket petra eo un dra vil zoken. Ar pezh a zo pouezus evidon-me n'eo ket ar feson, met ar spered. Hag evit poent eo brav da spered hervezon. Euzhvil a ruzias a-dreñv e skant glas. Oh, ma! Ma'z out ken dedennet ha se ganin, neuze. Bras on, bras-tre. Skant glas ha lufrus zo din zoken. Div angelig em eus, e plas divrec'h eveldout. Met dreist-holl ur mousc'hoarzh eus ar bravañ zo war ma muzelloù. Souezhet e oa Jo c'hoazh. Skant, angelig. Ar pesked eo deus seurt traoù, ha n'eo ket an dud. En dour e vevez? Ur pesk out? A zeuas Jo a-benn da c'houlenn. N'on ket, a respontas euzhvil hegaset. Ur pesk? Ha petra c'hoazh? Kalz brasoc'h ha speredekoc'h on. Goût a rez, n'eo ket speredek ar pesked. Alies e welan anezho o tebriñ buzhug stag ouzh bijer ar besketourien, hep soñjal n'ez eus ket a vuzhug en dour. Met neuze, ma n'out ket ur pesk, nag un den, petra out? A c'houlennas ar paotrig. N'ouzon ket petra on. Klasket em eus, met morse n'em eus kavet. A-daol-trumm e voe klevet mouezh mamm Jo o huchal a-bell. Ma zeñzorig, pelec'h emaout? Penn spontet a reas Jo. N'eo ket gwir, distroet eo ma mamm dija. Ret eo din distreiñ buan d'ar gêr. Gallout a ran sikour ac'hanout. Pign e penn ma lost ha kas a rin ac'hanout betek ma jardin. Dont a ri en-dro da welet ac'hanon 'michañs. Ur vunutenn war-lerc'h en em gave Jo er jardin en-dro. Kavout a reas e hent evit distreiñ en ti hag e adkavas e vamm evel ma vije c'hoarvezet netra. Ur vignoniezh a greske etre ar paotr hag an euzhvil. Bewech, pa c'helle, e teue Jo e-kichen al lenn evit komz gant Euzhvil. Boas e oant bremañ d'en em adkavout, ha gortoz a rae Euzhvil gant dibasianted ar mareoù da dremen gant e vignon Jo. Evit ar wech kentañ, Euzhvil ne gave ket hir e amzer ken, ha Jo a c'helle achap, amzer ur bourmenadenn tro-dro d'al lenn, hep na vefe evezhiet gant e vamm. Gellout a raent chom eurvezhioù-pad da gaozeal pe da c'hoarzhin asambles. Deuet e oant da vezañ tomm an eil ouzh egile. Un deiz ma oant o vale tro-dro d'al lenn 'vel boaz, e verzas Euzhvil ur banell ha ne oa ket aze a-raok. Spontet e oa gant ar pezh e oa o paouez lenn war ar banell-se. Mut e chomas ouzh goulenn Jo. Petra eo al liv a blij dit ar muiañ Euzhvil ? a c'houlennas en-dro Jo hep kaout respont ebet evit an eil gwech. Mut e chomas ouzh goulenn Jo. Petra eo al liv a blij dit ar muiañ Euzhvil ? a c'houlennas en-dro Jo hep kaout respont ebet evit an eil gwech. Euzhvil, mont a ra ? Jo, Jo, a lavaras Euzhvil, e vouezh torret gant an anken. Ur banell zo bet plantet just aze. Gwir eo ? Perak e seblantez kaout aon ? N'eo ket grevus, n'eo nemet ur banell, a respontas Jo. Met, met ar pezh zo skrivet warnañ, spontus eo Jo. Petra zo skrivet warnañ, lâr din 'ta ? Krog on da gaout aon me ivez. Skrivet eo e vo skarzhet dour ma lenn evit kavout petrol. Skarzhañ ma lenn ? Penaos e rin ? a ouzhpennas Euzhvil pennfollet. Da Jo da vezañ spontet d'e dro, ma ne vefe dour ebet ken el lenn ne c'hellfe ket Euzhvil bevañ ken. Hag ouzhpenn da se, ma vefe kavet gant skiantourien e c'hellfe bezañ kaset pell eus Bro-Skos evit ma vefe studiet al loen iskis-se. En un doare pe en un doare all 'vefe dispartiet an daou vignon. Ha sur a-walc'h en un doare kriz-tre evit Euzhvil. Rez ket biloù, a asuras Jo da Euzhvil, ne laoskin ket anezho d'ober, morse ne laoskin den ebet d'ober droug dit. Ur mousc'hoarzhig a reas Euzhvil. Spontet e oa atav, Met gouzout e vefe Jo aze evit sikour anezhañ oa pouezus-tre evitañ. Mod-se e krogas Jo hag Euzhvil da brederiañ war an doare da vont a-enep ar raktres skarzhañ al lenn. Ur sizhun war-lerc'h e oant prest. Ijinet o doa en ur mod resis petra ober evit mirout outo skarzhañ dour al Loch Ness. Da nav eur vintin, un dek devezh bennak war-lerc'h, ec'h erruas daou ijinour d'ober tro al lenn evit gwelet an dachenn. Euzhvil oa kuzhet en dour ha Jo a-dreñv ur vodenn. An daou ijinour a oa o tostaat eus an dour en ur gaozeal. Jo a glevas anezho a-bell. Hopala, sapre lenn, diaes 'vo tennañ kement a zour, a lavaras unan. Ya, koustus eo ar raktres-mañ. 'Michañs ne vo den ebet o vont a-enep. War a seblant n'en defe ket ar mestr an holl aotreoù evit ar chanter. Graet en defe ur paper faos, a respontas egile. Gwir eo ? Perak n'eo ket bet merzet gant den ebet ? a c'houlennas an hini kentañ, a-raok bezañ troc'het gant ur soc'hor kreñv. Euzhvil eo en doa lakaet e benn e-maez an dour, just e-kichen an daou baotr, hag a oa o huchal digor-bras e c'henoù. An daou ijinour a sellas ouzh Euzhvil, spontet gant ar pezh a oa dirak o daoulagad. Goude bezañ chomet ur pennadig difiñv gant ar spont e krogas an daou baotr da redek en ur huchal ha da vont ar pellañ ar gwellañ diouzh al loen euzhus-se gant aon da vezañ debret 'vel un tamm kig. Jo en doa klevet ar pezh a oa c'hoarvezet hag a c'hoarzhas, kuzhet a-dreñv e vodenn. Pa glevas euzhvil o c'hoarzhin d'e dro e komprenas Jo e oant deuet a-benn da lakaat un termen d'ar raktres. Rak ken aon o doa bet an daou-se na zeufe den ebet ken e-kichen al lenn, neuze ez eas da adkavout Euzhvil. Pad pell e chomjont war vord al lenn da c'hoarzhin en ur gontañ evit ar c'hantved gwech penaos en doa graet Euzhvil evit spontañ an daou ijinour. Brav a deu da vezañ ar vuhez en-dro hag e seblante dezho ne c'hellfe netra ken cheñch an dra-se. Siwazh, daou zevezh war-lerc'h, abred diouzh ar mintin, ec'h erruas un arme mekanikoù brasoc'h an eil eget egile gant tuellennoù e pep lec'h o vont a-gleiz pe a-ziv. Euzhvil hag a gouske el lenn zo bet dihunet diouzhtu gant an trouz hep kompren ar pezh a c'hoarveze. Er-maez eus an dour ez eas ha kompren a reas. Ne oa ket bet a-walc'h ober aon d'an daou ijinour, skarzhet 'vo al lenn kousto pe gousto. Diouzhtu war-lerc'h e oa deuet Jo da welet Euzhvil, spontet ma oa gant an trouzioù en doa klevet eus e di. Euzhvil, kroget o deus da skarzhañ al lenn memes tra ? A c'houlennas Jo, dianalet goude e redadenn foll. Ya, kroget o deus. Jo, petra 'rin-me hep dour ? a lavaras Euzhvil, kollet spi gantañ. Spontet e oa Jo. Ar wech kentañ dezhañ kaout ur mignon, ar wech kentañ dezhañ bezañ komprenet. Ne laoskfe den na tra ober droug d'e vignon nemetañ. Met re ziwezhat e seblante bezañ, an holl vekanikoù a oa dija o pompañ an dour. Petra 'vefe gouest da lakaat anezho da vont war-gil ? Ne oa ket ur paotrig dek vloaz sur-mat. Euzhvil a c'hellfe marteze distruj anezho holl, met war-lerc'h e teufe reoù all kreñvoc'h c'hoazh. Hag euzhvil 'vefe lâret rak gwelet 'vefe 'vel ul loen dañjerus. Ma 'mefe memes ur mennozhig un draig a c'hallfen ober, un draig a c'hallfe mont a-enep ar raktres. A soñjas Jo. Hag ur soñj a zeuas dezhañ. Euzhvil ! Gouzout a ran, Euzhvil ! A lavaras Jo laouen a-greiz-holl. Petra ? Ur mennozh 'peus ? Ya, an deiz all em eus klevet an daou ijinour o kaozeal etrezo. Ha war an tomm n'em eus ket kavet e oa dedennus-tre ar pezh a lavarent. Met hiziv e komprenan. Ha gellout a reomp mont a-enep ar raktres a-drugarez ar pezh o deus lavaret. Penaos ? Petra o deus lavaret ? a c'houlennas Euzhvil dedennet. Lâret o deus n'o doa ket ar gwir ober ur chanter war al lenn. Paperioù faos o deus roet evit gellout ober. Met ma skrivan d'an hini a zo e penn ar paperioù aotre evit lâret dezhañ en deus ur baperenn faos evit ar chanter-se e vin rediet da chom a-sav. A respontas Jo laouenoc'h c'hoazh. Emaon o vont da skrivañ ul lizher dezhañ diouzhtu. Ha Jo da redek ar buan ar gwellañ betek e di. Ha eñ da c'hervel e vamm. Mammig, sikour ! Ar vamm a erruas, pennfollet o klevet e huchadennoù. Petra zo, ma mabig ? Ur gudenn zo? E pelec'h e oas tremenet c'hoazh? a c'houlennas. Mammig, ezhomm 'm eus sikour evit skrivañ ul lizher buan evit mirout ma vefe distrujet al Loch Ness. Ar vamm a chomas ur pennadig etre daou soñj. Ya, kompren a ran, brav-tre eo al lenn, domaj eo distruj anezhañ. Met, met penaos e c'hellez mont a-enep ar raktres-mañ ma zeñzorig? N'o deus ket ar gwir skarzhañ anezhañ. Paperioù faos zo bet graet ganto evit ober. A respontas Jo, ankeniet o welet an amzer o tremen. Penaos e ouies an dra-se? Sur out? a c'houlennas ar vamm, souezhetoc'h-souezhetañ. Un istor hir eo, mammig. Met ro sikour din, mar plij, hag e tisplegin dit pep tra. Hag a-benn ar fin e asantas e vamm d'ober pezh a c'houlenne. Ur wech kaset al lizher e tisplegas pep tra d'e vamm, penaos e oa degouezhet 'kichen al lenn en ur ergerzhout er jardin, penaos en doa kejet gant euzhvil ha penaos e oant deuet da vezañ mignoned. Ar vamm ne lavaras netra a-hed istor he mab, selaou a reas souezhet betek ar fin. Jo a soñje dezhañ 'vefe fuloret e vamm o klevet en doa graet kement a draoù difennet outañ. Met ar vamm ne lavaras nemet un dra. Ar gwir zo ganit, ma mabig, ret eo dit saveteiñ da vignon, 'michañs e teui a-benn. Souezhet e oa Jo. Krediñ a rez ac'hanon? A c'houlennas ar paotrig. Ya, evel-just, ne'm eus ket desket dit kontañ gevier. Ma lârez eo gwir, trawalc'h eo evidon-me, a respontas ar vamm en un doare simpl. E-pad an devezhioù war-lerc'h e tremenas Jo e amzer etre an ti-post hag al lenn da c'hortoz ul lizher ha da gomz gant euzhvil. Live dour al lenn a oa diskennet mat dija. Ankeniet-tre e oa euzhvil. Jo a rae seizh gwellañ evit lakaat anezhañ da c'hoarzhin, met ankeniet e oa ar paotrig ivez. An amzer a dremenas ha n'eo nemet pemzektez war-lerc'h ma resevas Jo ur respont d'e lizher. Paotrig bihan, lennet em eus ho lizher gant evezh ha dibabet em eus gwiriekaat ar pezh 'peus lavaret din. Ne'm eus kavet prouenn ebet da ziskouezfe ne vefe ket ar gwir skarzhañ al Loch Ness, ne'm eus kavet paperenn faos ebet kennebeut. Me ne oa nemet er penn-kentañ, gwiriekaet ha gwiriekaet 'm eus meur a wech, ha kavet em eus e oa al Loch Ness ul lec'h diwallet abalamour d'al loened ral a zo o vevañ eno. Setu goulenn a rin ma vefe paouezet diouzhtu gant skarzhañ al lenn, hag an hini zo e penn ar chanter-mañ 'vo toullbac'het. Trugarez Jo evit da sikour. Ar ministr. Kalon Jo a reas ul lamm. Deuet e oa a-benn, deuet e oa a-benn da saveteiñ e vignon, da saveteiñ al lenn. Ne vo kudenn ebet ken ar wech-mañ sur eo. Redek a reas betek al lenn e-lec'h ma adkavas euzhvil. Aet e oa kuit an holl vekanikoù dija, ne chome netra eus ar chanter, distro e oa ar sioulder el Loch Ness. Jo hag euzhvil a lidas o zro vat en ur zebriñ chokolad a-hed an devezh war vord al lenn. Mamm Jo a leusk anezhañ da vont da welet euzhvil p'en doa c'hoant bremañ. A-wechoù memes 'veze aozet piknik gant ar vamm. An daou vignon a c'helle bremañ bevañ asambles, hep dañjer, ha prometiñ a rejont dezho da chom atav asambles, prest da sikour an eil egile ma'z eus ezhomm. Morse ne oa bet trist Jo evitañ da vezañ dall, met hiziv e oa laouen zoken da chom hep gwelet netra, rak evit ar wech kentañ en doa komprenet eo ar pouezusañ ne vez ket gwelet gant e zaoulagad.